Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owaimi fefu ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangandrö fili döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, wondrorogöu ya'aga irugi iada'e. Ba omasi ndra'aga So'aya, mangerenusi daroma liu, si tobali sulu ba lalama. Ena'ö Eheha-Mö ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola mafaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerenuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Gamaedola faza 2 ngawua si 1 irugi 5. Si tobali tuho ya'ia da'ö folohi fa'atuatua. Sia'a ni'angerunusida moroi ba ngawua si 5, imane ba da'ö, "Awena dania aboto ba dödöu wangata'ufi Yehowa andrö, ba awena ösöndra wa ö'ila wa tahögö Lowalangi." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ba wa'auri andre ba moguna sibai so khöda wa'atuatua. Ena'ö ta'ila hezo zi sökhi, hezo zi lö sökhi, ba tola göi tafili zi sökhi. Börö asese göi ta'ila lö sökhi, ba talau'i. Mendrua manö ba wangoguna'ö media sosial ba ginötö da'a. Oya manö ngawalö duria ni'ilada, ba hiza lö fefu oi atulö, lö fefu oi sökhi. Oya walimosa, oya wehede zi lö karua, falelesa, ba so göi zangodödögö ba wama'udu niha si fabö'ö hada, si fabö'ö banua, awö zi fabö'ö agama. Ba börö göi na itugu lö sökhi duria nifa'ema, ba itugu oya zomasi mombaso. Itugu tagia ita wamondrongo, ba itugu oya göi zomasi mamezöndra. Ba lö fefu zöndra oi si sökhi, oya göi walelesa. Börö ha da'ö zi so khönia, ha fehede falelesa zi so ba gera'erania. Ba böi tafagölöisi ita ba niha si manö da'ö. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ihöndrögö wanguma'ö Zalomo wa moguna so khöda wa'atuatua, fa'onekhe, ba fangi'ila zoya ngawalö. Ena'ö tola talau zatulö, lö falimo, lö molau si lö sökhi khö nawönia. Na so khöda wa'atuatua, ba da'ö zanolo ya'ita wolau si sökhi ba satulö ba wa'aurida ero ma'ökhö. Andrö i'o'ou ita Salomo migohi wa'atuatua si oroi Lowalangi. Tenga fa'atuatua niha gulidanö. Imane Salomo ba zura Gamaedola faza 1 ngawua si 7, "Fangata'ufi Yehowa böröta wa'aboto ba dödö." Da'e zia'ania, fangata'ufi Yehowa. Niha sangata'ufi Yehowa, i'osindruhugö wombaso daroma li, irugi aboto ba dödönia, ba ifaluagö ba wa'aurinia ba ngawalö nibabayania. Na atuatua ita ba wangerangera, ba alua zi sökhi ba wehededa, he göi ba gamuatada. Atuatua ita ba wombaso ngawalö duria si so ba media sosial. Ta'ila tahonogöigö hezo zatulö zinangea faduhu dödöda, ba hezo zi lö atulö zi lö moguna tabaso nitibo'oda manö ba naza sao. Ba na tabe göi zöndrada, ba tasura li si sökhi, tenga falelesa, tenga li samawuka. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, da ta'osindruhugö wombaso daroma li Lowalangi, ena'ö so khöda wa'atuatua. Ena'ö fefu nifaluada oi mofozu si sökhi, tobali famosumange Lowalangi, ba möi famarou dödö niha si fasui ya'ita ba wolohi fa'atuatua. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, ba tolo ndra'aga So'aya ena'ö göi magohi wa'atuatua ba wa'aurima, ena'ö ba gera'erama, ba wehedema, ba ngawalö nibabae dangama, ba gamuatama, ba tola mafalua ia si fao fa'atuatua si oroi ndra'ugö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, mi'olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö. Ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi, ba tola so khöda wa'atuatua ba ngawalö nifaluada ero ma'ökhö. Ya'ahowu.